Buen día amigos, nos acaba de llegar esta Tahoe 2008 con un misfire en el cilindro número 7. Ya revisamos compresión, test de compresión, revisamos el spark plug, el coil, todo está correcto y siempre el check engine está parpadeando. Entonces decidimos remover el valve cover para ver este es el cilindro número 7 que utiliza dos válvulas. Entonces vamos a encender el vehículo porque aquí detectamos el problema, que esta válvula no está levantando, el lifter se quedó pegado. Dale, Gerson. Ok, ese es el problema. Entonces ahora el diagnóstico es que tenemos que remover el lifter. Para eso tenemos que remover la culata.